8h, 11h, c'est que du bonheur. 8h, 11h, c'est que du bonheur. Te Hono Tei. Te Hono Tei. Bonjour, bienvenue. Bonjour Suzanne. ʻIa ora na Pascal, ʻia ora na tātou pāʻatoʻa. C'est vendredi. Ah oui, ça sent bon le week-end, et pour certains d'entre vous, ce sera même un long week-end avec le 29 juin. Merci de nous accueillir chez vous, puis dans votre voiture ou sur vos lieux de travail. Nous sommes en radio et en télévision, ça s'appelle de la radiovision. Et dans quelques instants, avec Suzanne, nous allons avoir le plaisir de vous inciter à nous appeler pour évoquer les tours de l'île d'autrefois. Māuruuru e ʻoaʻoa te fāriʻi faʻahou ia ʻoe i te huiraʻatira nō te piti o tā tātou tuhaʻa teie poʻipoʻi, te parau hoʻi ia i terā tau, ʻa haʻamanaʻo na te tere faʻaʻati i tō tātou fenua, ʻo reira te mau motu e te reira nā ʻoe e faʻatiʻa mai i roto i teie faʻanahoraʻa tā tātou. Ah, les fameux Fa'ati, les tours de l'île de Tahiti ou de votre île, hein, les cinq archipels ont leur propre Fa'ati. À vous d'évoquer ces souvenirs. Quel souvenir vous en gardez ? Est-ce qu'il y en a un qui vous a marqué particulièrement ? Racontez-nous l'ambiance qui était présent dans les trucks, hein, bien souvent, ou c'est peut-être les tours de l'île à pied également, hein. On pense au Tuapē. 40 86 16 00, ça c'est pour nous joindre au standard dans quelques instants. E aha ʻo tei mau mai ia tātou i roto roa i tō tātou feruriraʻa, te parau o te faʻaʻati o tā tātou i ora mai, i piʻi iho ānei tō tātou mau metua paʻari, tō tātou mau rūʻau i roto i te mau motu, mea nāhea te faʻanahoraʻa i roto i te mau pereʻoʻo mataʻeinaʻa ānei, pereʻoʻo fauraʻo, pereʻoʻo ānei, te reira nā ʻoe e faʻatiʻa mai, roto hoʻi ia teie faʻanahoraʻa tā ʻoe. C'est la toute dernière émission de la saison. Après, on partira en best-of, ce qui veut dire que si vous êtes intervenu lors de ces émissions qu'on vous propose depuis un an maintenant, vous allez pouvoir vous réécouter. On vous proposera un best-of à partir de la semaine prochaine. Suzanne va prendre quelques vacances, mais vous annoncer la bonne nouvelle, c'est que Suzanne fera encore partie de l'équipe dès la rentrée. C'est que du bonheur. E maoti noa atu ʻaita vau i roto i teie faʻanahoraʻa, i teie hepetoma i muri, ʻaita e peʻapeʻa, nehenehe ia tātou, ʻoutou hoʻi rā ʻo tei niuniu mai i roto i teie faʻanahoraʻa, e nehenehe ia ʻoutou e faʻaroʻo i tō ʻoutou reo e haʻapuroro pinepinehia i roto i teie ārea hora, hora 9, hora 10. Walter, Andrew, ce sont nos deux réalisateurs qui ont les clés, hein, pour démarrer la machine à remonter le temps. Ils vont le faire dans un instant. Avant cela, un petit coup d'œil sur l'éphéméride. C'est aujourd'hui donc, hein, vendredi 26 juin. Bon anniversaire à vous qui êtes né un 26 juin. On fait plein de gros bisous. 178e jour de l'année. Avec un prénom aujourd'hui, c'est la Saint Anthelme. C'est pas très courant, hein. Ah si, si. Anthelme de télé, Anthelme de radio. Il y a plein d'Anthelme sur le toit. Anthelme. Māuruuru atoʻa rā i tō mātou mau taʻata haʻapaʻo pitopito ia Walter, ia, comment il s'appelle déjà ? Andrew. Andrew. Bon, il fait pas grand-chose, donc tu peux l'oublier, oui. Haʻamāuruuru atoʻa ia rāua, nō te mea maoti rāua teie faʻanahoraʻa tā tātou i te mau mahana atoʻa. E teie mahana, mahana pae 26 nō tiunu, nō ʻoutou e faʻahanahana nei tō ʻoutou mahana fānauraʻa, ʻia ʻoaʻoa, ʻia maitaʻi ʻoutou te taʻatoʻaraʻa o teie nei mahana e nō ʻoutou atoʻa e Anthelme mā. C'est l'heure, c'est l'heure de mettre en route la machine à remonter votre temps. Five, four, three, two, one. Et nous voici dans le passé, dans le présent est oublié, mis de côté en tout cas, même si bien souvent vous allez le comparer à ces tours de l'île encore effectués de nos jours, hein. 40 86 16 00, on vous ouvre les portes du standard en français, en tahitien. Exprimez-vous, exprimez vos souvenirs, évoquez vos souvenirs dans la langue dans laquelle vous êtes le plus à l'aise. Te tere faʻaʻati i terā tau i te fenua nei, ʻaore rā i roto i te mau taʻamotu. E aha te taime e faʻaʻati ai tātou, te matahiti ʻāpī ānei, nō te hōʻē ʻōroʻa, faʻatiʻa mai te tupuraʻa o teie tere faʻaʻati nō ʻoutou. Allez, explosez-nous le standard, ne laissez pas tomber, 40 86 16 00. Prenez votre téléphone si vous ne l'avez jamais fait. Vous avez forcément des souvenirs de ces bringues, hein, parce que bien souvent ça partait en bringue, avec des musiciens, des chants. Quelles étaient ces chansons dans le truck lors du tour de l'île ? Quel était le parcours ? Quels étaient les stops, hein, les petites pauses ? Est-ce qu'il y avait à boire, à manger ? Racontez-nous cette ambiance particulière, propre à la Polynésie d'hier et d'aujourd'hui. ʻIa ora na i te fārereiraʻa. Bonjour. Allô. ʻIa ora na. ʻIa ora na, papa. Tē faʻaroʻo mai ra ʻōrua? Tē faʻaroʻo atu ra, papa. Haʻamārū nā mua tā ʻoe rātio, ʻaore rā tā ʻoe ʻāfata teata. Pūai roa. Tei iā ʻoe ra. Ok. ʻAita e faʻatiʻatiʻa noa atu i tōʻu tau. i tō mātou fenua ʻāiʻa. E mau ʻohipa i tupu. E, tē faʻaroʻo atu ra. Hello. Māuruuru roa i tāʻu tere. Oui. Il y a un petit décalage, faut vraiment écouter le téléphone. Mais tei iā ʻoe ra. Ah, ok. E, teie, ʻia ora na, ʻia ora na paʻi tātou, i tō tātou fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī. Faʻatiʻatiʻa riʻi noa atu ai i terā tau, ʻia ora mai i tō mātou fenua Tuhaʻa Pae. Hia roa te fenua o Tuhaʻa Pae, Rurutu, Rurutu, Rurutu. Rurutu. E, nō te mea ʻia ʻite ai te ao, mau faʻanahoraʻa a te mau metua i terā tau. ʻIa tupu na e te matahiti, matahiti ʻāpī, e faʻatupu ra te tere faʻaʻati nā Rurutu. E, ʻia faʻatupu na rātou i te tere i te tau, ʻaita e pereʻoʻo. Mea nā niʻa i Puaʻahorofenua, Puaʻarenua. Mea nā reira rātou i haere faʻaʻati. Nā niʻa i Puaʻarenua. E, ʻia ʻoʻi na e mai te ʻutuāfare, e faʻatupu i te tāmāʻaraʻa, e ʻōroʻa rahi te reira. ʻO terā mau tere faʻaʻati. Nō te mea te taʻatoʻaraʻa o tō mātou fenua, te uiraʻatira i ʻō, e faʻatupu ā rātou i terā tere faʻaʻati i terā tau. E teie mahana tē vai noa ra hoʻi teie faʻanahoraʻa i Rurutu? Tē vai noa ra, mea ʻua taui riʻi ra. E ʻere paʻi e nā niʻa ʻō i Puaʻarenua. E nā niʻa i te pereʻoʻo. Nō te mea ʻua ʻī te mau motu i te pereʻoʻo uira i teie mahana. E, terā ia e haere rātou faʻaʻati nā niʻa i te pereʻoʻo. Teie ia mahana. ʻOia tāʻu i ʻite i terā tau ra, terā ia paʻi ia te faʻanahoraʻa a te mau metua. Nō te mea ʻaita e Puaʻarenua te pereʻoʻo i terā tau, e mea e Puaʻarenua ʻaita e pereʻoʻo. E, nā niʻa ia rātou i Puaʻarenua e haere faʻaʻati, e mea nehenehe roa i mātaʻitaʻi na. Te ʻeuri o te fenua, e, te nātura. E, haere mātaʻitaʻi, haere i te reira vāhi tāpae, tuatāpapa i te ʻāmui nō te reira vāhi. E, haere te reira ʻutuāfare tīpae atu, e, paraparau, e, oti na, e, haere faʻahou. Paraparau, ʻaore. E, haere i te mataʻeinaʻa, ʻāmui te ʻōfaʻi. Terā te mau ʻohipa e tupu nei i terā tau, tāʻu paʻi i ʻite. I teie rā mahana ʻua taui. Nō te mea ʻua ʻite tātou ē ʻua nuʻu te tau i mua. Nō reira, terā noa paʻi e te māvaʻe iti tāʻu e faʻatiʻa atu ia tātou i teie poʻipoʻi. E, māuruuru tō ʻōrua faʻaroʻoraʻa mai, ʻia ora na. Māuruuru maitaʻi ia ʻoe, māuruuru, pāpā, pāpā. Te niuniuraʻa mai, ā. Merci pour le partage. Très bon week-end, prends soin de toi, māuruuru. Donc, il se rappelle, hein, à son époque, sur son île natale, Rurutu, donc, Tuhaʻa Pae, les Australes. Donc, les Matahiapo organisaient le tour de l'île à cheval. Donc, ils faisaient le tour de l'île, de temps en temps, on s'arrêtait chez la famille, les amis, on discute un peu. Et donc, une fois terminé le tour de l'île à cheval, en rentrant, donc, un grand repas est offert, hein. Donc, aujourd'hui, la différence, c'est que le tere faʻaʻati à Rurutu maintenant, c'est plus à cheval, c'est en voiture. En voiture. Il y a des chevaux dans les voitures. Oui. Après, c'est pas pareil, effectivement. Voilà. Donc, souvent, il y a des rencontres entre familles, ça n'a pas changé. Voir de plus près les porteurs de pierre, hein, qui sont de cette île. Champions là-bas, les Voilà. Donc, voilà ce qu'ils voulaient un peu partager avec nous ce matin. Māuruuru ia ʻoe, pāpā. Māuruuru, merci beaucoup. On garde le rythme, on part du côté du Standard. Vous évoquez les tours de l'île, les faʻaʻati nō Tahiti, nō, ben, votre île. 40 86 16 00. Te aroha ia rahi, ʻia ora na. Bonjour. Allô. Ah, bonjour. Mama Iri. Mama, ʻia ora, ʻia ʻōrua. Ben, poursuis, continue. Alors, un peu surprise. Oui, alors c'est pour le tour de l'île. Ouais. Alors là, je sais pas comment c'était mon tour de l'île, mais je me rappelle, ça devait être en 64, 65. Parce que le 1er janvier, le magasin Sésame de Papara était fermé. Alors, comme je travaillais là, j'habitais là, enfin, aux alentours, ma maman travaillait là. Mais le 1er janvier, elle nous préparait toujours, c'est la maman de Albert Mouk, préparait toujours un petit tour de l'île à Maruru, à son personnel, hein. Alors, qu'est-ce que je faisais ? Eh ben, j'allais chez Touhiri dans le petit chemin, cueillir les tiare tahiti, et je faisais des couronnes. Et je sais pas comment j'ai eu cette idée. Eh ben, on s'habillait comme des adultes. Couronne sur la tête, c'est comme si on allait faire la fête. Alors, on n'était que des enfants. Et le magasin avait une camionnette 403 à l'époque. Il n'y en avait pas beaucoup, hein, à Papara. Mais je sais qu'il y avait le trèfle de Poheara et de Farani, mais je savais pas trop comment ils organisaient, mais on était quand même des enfants, hein. Alors, on faisait le tour de l'île. J'ai rien vu du tout de tour de l'île, mais je me rappelle de... Mais tu dormais ? La rivière. Comment ? Tu dormais ? Ben, c'est-à-dire, on était des enfants, c'est parti à l'aventure, on sait pas trop où on allait, hein. On était dans la voiture, mais moi, je me rappelle, j'étais une petite jeune fille de 16 ans, 17 ans, je faisais la belle, hein. Mais la nature, on regardait pas trop parce que, bon, la route n'était pas belle comme aujourd'hui, hein. C'était long, mais on attendait où on allait arriver. Bon, on avait notre chauffeur qui était, ah, je me rappelle plus comment il s'appelait, l'homme de chauffeur de Magasin Suzanne. Et on allait à Tautira parce que tout le monde se donnait rendez-vous là-bas. Alors nous, on attendait là parce qu'il y a du monde, il y a les trucks fleuris, il y a des familles, il y a tout le monde. Et nous, pareil, on allait pour manger parce que c'est vraiment l'arrêt où on va pour manger. Tout le monde, et la rivière n'est pas profonde, c'est adapté à tous les enfants, hein. On risquait rien, il y a pas de profondeur. Et de là, on mange, parce que c'est le rendez-vous de repas de midi, tout le monde se donne rendez-vous là. Et après, on se retrouvait à Vairao. Alors, on sait pas comment, je me rappelle pas comment on avait fait pour arriver à Vairao. Parce qu'à Vairao, je me rappelle, il y a le magasin qui est famille avec Suzanne. On allait dire bonjour, bonne année, tout ça. Et après, on revenait sur le chemin du retour, c'était calculé, hein. Tout le monde se retrouvait au Vaima. Parce qu'au Vaima, c'est vraiment le point de chute de tour de l'île. Si tu n'as pas été à Vaima, tu n'as pas fait le tour de l'île, comme ça se disait à l'époque. Alors, c'était le rendez-vous de bain, c'était comme si, comment on appelle ça, le lavage de la tête aux pieds, oh, je sais plus comment on dit le mot, et c'est renouvelé l'année, hein. C'est renouvellement de l'année, les microbes de l'année passée, on vient de se nettoyer. Et voilà, mais c'était le bain, et on est heureux. Enfin, je me rappelle, moi, avec Hatchine, Yvonne, Huguette, c'était mes sœurs de lait, ça. Eh ben, on était heureuses, on a fait le tour de l'île, on s'est fait belle, on a rigolé, mais on n'a rien vu sur la route. Je me rappelle seulement du point de chute, le manger, le bain et les rencontres à Vairao. Voilà mon souvenir du tour de l'île en tant qu'enfant, hein, parce que ça, c'était avant mes 18 ans, avant que je quitte Papara. Merci pour le partage. Voilà mon petit souvenir. Mais les trucks, je les ai connus bien après, les trucks avec la décoration, parce que je l'ai fait avec d'autres personnes, mais c'est avec la marine et aussi avec des amis aujourd'hui. Mais c'est vrai que c'est retrouver un peu l'ambiance de l'époque. Et y compris aussi ce que j'avais fait avec les touristes, parce que je l'ai fait en tant que danseuse. Tour de l'île, chanter, voilà. Bon, on va pour travailler, hein, et pas pour s'amuser. Merci, Mama Iri. Merci beaucoup pour... Alors, je viens d'apprendre, Suzanne, tu vas prendre des vacances. Oui, un petit peu. Moi aussi, je suivrai aussi. Māuruuru. Merci en tout cas pour tes nombreuses participations, toujours très riches en souvenirs, quel que soit le thème, hein, tu donnes envie aux autres d'évoquer leurs souvenirs. Donc, merci beaucoup, Mama Iri. Tu vas pouvoir te réécouter, hein, on part en best-of la semaine prochaine. Oh oui, alors j'embrasse tous ceux de Papara, parce que c'est là où j'ai vécu toute mon enfance jusqu'à l'âge de 17 ans, surtout de Taharu. Et bon, on me voyait pas trop parce que je bougeais beaucoup. Et je vous embrasse tous, et bonnes vacances à toi, Tessama. Māuruuru, Mama Iri. Māuruuru. On t'embrasse, Mama Iri. Très, très bon week-end. Apa. Faʻaroʻo nei tātou te manaʻo o Mama Iri, te parau o te tere faʻaʻati i terā tau nōna i te mau mahana mātāmua nō te ʻāvaʻe nō tēnuari, e mau mai te hōʻē pereʻoʻo 4x4, parauhia i terā tau e pohe mai te hei, te vai tamariʻi riʻi roa rā ʻo Mama Iri, e te taʻata faʻahoro hoʻi tō rātou, e horo tiʻa atu i Tautira, tāpeʻa nō te tāmaʻa, nō te hapuhapu i te ʻānāvai, muri mai e tere tiʻa atu i Vairaʻo, e hoʻi mai i Vaima, e hapuhapu, e tāmā i roto i te pape e Vaima, e mai tā Mama Iri i parau hora, i terā tau, ʻaita ʻoe i tae i Vaima, ʻaita ia ʻoe i faʻaʻati. Tē ʻāpā atu nei ʻo Mama Iri, te taʻatoʻaraʻa tuiratira nō Papara, Taharu, i ʻō, i ʻōna te paʻariraʻa mai. C'est le moment de sortir vos albums photos, hein, si elles sont numérisées ou si vous pouvez prendre une photo et nous l'envoyer avec l'adresse qui s'affiche, à l'adresse mail qui s'affiche en bas de votre écran de temps en temps. Vous envoyez les photos et nous, on vous les diffuse en télévision, en tout cas avant 10 heures ce matin. Mai te peu e tē vai ra tā tātou e hōhoʻa haʻaputu, ʻaita paha tātou e taiā ra tātou te hōroʻa mai, te faʻatae mai i te natirara Pōrīnetia Tahi, e faʻatae mai, e piha atu mātou teie mau hōhoʻa haʻaputu tā ʻoe i niʻa hoʻi te tumu parau o teie mahana. Voilà. Et on enchaîne les souvenirs. On part du côté du standard. Bonjour, merci d'être là. ʻIa ora na. Allô ? Allô ? Oui, oui. Bonjour. Oui, bonjour, c'est un appel de Bora Bora. Oui, ʻia ora na, tō rāua. Oui, ʻia ora na, ʻia ora na, RFO, māuruuru paʻi tā ʻoutou mau tautururaʻa i te huiraʻatira. Je vous remercie beaucoup. Chaque jour, j'écoute votre émission. C'est gentil. C'est mon émission préférée, d'ailleurs. À nous aussi. Voilà. Merci beaucoup. Bon, écoutez, j'ai plus de 80 ans maintenant. Je me souviens parfaitement comment se déroulait le tour de l'île annuel. Alors, donc, mon père, il passait le message à trois ou quatre membres de la famille ou des amis pour leur dire qu'on va se retrouver à tel endroit. Donc, on se donnait rendez-vous à côté d'une rivière, soit à Papenoo, soit à Tarou ou à Baima. Et nous préparions, chacun préparait le ma'a. Alors, donc, chacun faisait le tour, ou des fois, on se réunissait, puis tout le monde se suivait. Et mon père invitait souvent deux ou trois voisins qui savaient jouer la guitare et le ukulélé pour égayer un peu notre tour de l'île. Et chaque voiture avait son musicien. Et ça, c'était très gai. Il y avait les enfants, il y avait tout le monde. Mais ce que je retiens de cette époque, c'était, tout était joyeux et on n'avait que hâte de faire ça. Chacun, on disait pas quel est le menu, chacun préparait le ma'a. Et lorsqu'on se retrouvait à la place où on s'est donné rendez-vous, et on mettait le peue par terre parce qu'on n'avait pas les moyens comme maintenant d'avoir des chaises et tout ça. Et tout le monde apportait le ma'a. Et on se partageait notre ma'a ensemble. Et la musique continuait toujours. On se baignait à la rivière. Et vous savez ce que je retiens de cette époque, il y a une grande leçon à retenir. Il n'y avait aucun déchet qui traînait. Il n'y avait pas de bouteille vide, il n'y avait pas de papier, il n'y avait pas de boîte plastique. Et c'est ça que je retiens de cette époque. Il n'y en avait pas. Les gens ne polluaient pas. Et c'est ça la grande leçon qu'il faut retenir. Non seulement c'est ce bon vieux temps, mais également il faut retenir ça pour nos générations futures. Voilà. Je voulais partager avec vous ce moment de joie. C'est gentil. Que malgré nos moyens, nos peu de moyens à l'époque, mais il y avait de l'amour à partager. C'était que du bonheur. Que du bonheur. Merci. Merci à toi. Je vous souhaite une bonne journée. Tu n'as pas évoqué les vêtements que vous portiez ou les fleurs, les couronnes. Eh ben, on apportait, on n'avait pas les moyens de, ah, c'était obligatoire, il y avait les couronnes, bien sûr, obligatoire. On faisait avec les moyens qu'on avait, avec les maire, avec les fleurs qu'on tressait, ça, c'était obligé. Même les voitures étaient décorées. Nous avions une vieille camionnette. Alors, mais rien qu'avec les aotea et tout ça autour, on voyait plus que c'était une vieille voiture. Et même mon père, une semaine avant, il passait un coup de peinture dessus. Et puis nous voilà partis. Il y avait cette gaieté, cette joie de vivre. Et c'est surtout ce partage que je voyais, quoi. Il n'y avait pas de glacière à l'époque. Il n'y avait pas de Coca-Cola parce qu'on n'en avait pas les moyens. Il y avait du jus de fruits pur. Et on était heureux. L'authenticité. Voilà. Merci en tout cas pour ces partages depuis Bora Bora, maintenant où tu es, hein. On te souhaite une merveilleuse journée, un très bon week-end. Et puis, merci à vous aussi et merci pour tout ce que vous faites. Merci, merci infiniment. Allez, bon week-end. Māuruuru, māmā. Māuruuru, ʻāpā. Te aroha ia rahi ia ʻoe, Tōraro Mataʻi mā, nō Porapora roa mai teie niuniu, teie māmā, ʻua hau te 80 matahiti tō teie māmā, tē vai noa mai ra teie mau feruriraʻa, teie haʻamanaʻoraʻa i roto i tōna roa roro, tae mai teie mahana, te parau o te tere faʻaʻati i terā tau e tōna mau metua, hōpoi te poroʻi, e faʻaineine te fētiʻi, te mau mau hoa nei nō teie tere faʻaʻati, e pohe mai te hei i terā tau mata ʻoaʻoa tō te taʻata, e tē vai atoʻa ra te hoa nō te faʻaʻuti, nō te haʻuti te taʻiri mai te tītā, te faʻanahoraʻa mea taʻa ʻē i terā tau e teie mahana, mai tāna e faʻahiti ihora ʻua taui roa te nātura i teie mahana, ʻaita faʻahou teie heʻeuri, te nehenehe o te nātura i terā tau e teie mahana, nō te mea ʻua viʻiviʻi roa te nātura i teie mahana, te mea pāpū rā ʻua mau roa mai teie mau hōhoʻa, ʻua puta roa mai i roto roa i tōna feruriraʻa. Māuruuru māmā. À vous qui nous suivez en radio, tout comme en télé, j'espère que vous passez de bons moments avec ces souvenirs qui s'enchaînent. Aujourd'hui, on vous invite à nous appeler au 40 86 16 00 pour évoquer ces tours de l'île propres au fenua. On l'a entendu, hein, pas forcément en truck, mais également à cheval, fut une époque du côté des Tuapae, aux Australes. Peut-être avez-vous connu d'autres types d'îles, de tours de l'île, c'est dur à dire. On attend vos appels. 40 86 16 00 en français, en tahitien. Évoquez ces souvenirs avec nous. Nō tātou i ora mai te tere faʻaʻati i terā tau, piʻi roa ānei i tō tātou mau metua paʻari, i roto i tō tātou mau taʻamotu, ʻoutou te mau taʻamotu, ʻa niuniu mai, faʻatiʻa mai, mea nāhea te tupuraʻa teie tere faʻaʻati tō ʻoutou. Allez, on file au standard, on vous écoute avec grand plaisir. Bonjour. ʻIa ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora na, papa, manava. ʻAita, teie manaʻo, tae noa atu i tō mātou tau, e feiā ʻāpī mātou, tō mātou i ora i terā tau faʻaʻati nō Tahiti ānei. Mea te hiaʻai rahi, ʻia hoʻi mai terā mau faʻanahoraʻa nō mātāmua ra i teie mahana i terā paʻi faʻanahoraʻa truck. Tātou parau truck ʻua faʻaʻorehia i Papeʻete ra, e tō mātou fenua Moʻorea nei hōʻē ʻahuru. ʻUa moemoeā vau e roto tā marché paʻi nō transport public, ʻia hoʻi mai ia te mea faʻaotiraʻa nō terā mau mirioni i tuʻuhia ra roto te parau mea bus tā tātou i terā teie mahana. Prochaine mandature, faʻatereraʻa ānei commune, ʻore mea. Faʻahoʻi mai na te faʻanahoraʻa o te truck. Mea nehenehe mau tōna faʻanahoraʻa, haere tātou te fenua Samoa, Fiti. ʻO vai noa rātou nō truck, tae noa atu 2020 tātou teie mahana. E terā tāʻu tāpeʻa mai i te mea ʻohipa i tupu i terā ra tau. Nehenehe, e paʻi parau e hoʻi i muri. ʻAita, faʻahoʻi mai te mau maitaʻi i terā ra tau, teie mahana. Terā paʻi faʻanahoraʻa truck, mea nehenehe mau haere mai te mau rātere, ʻite paʻi rātou terā mau truck, faʻaunaunahia, ʻore pēnihia, i te mau ʻohipa nei, ʻaita ʻōna te mea truck a te lycée Paul Gauguin nō Papeʻete ra. E vai noa ra te faʻanahoraʻa truck, e mea au ra nā te taʻata. Aia te manaʻo, māuruuru. Māuruuru maitaʻi nō teie manaʻo, pēnei, nā roto i te faʻanahoraʻa tā Pōrīnetia Tahi, e hoʻi mai teie mau faʻanahoraʻa i terā tau, i teie mahana ānei, te parau hoʻi o te pereʻoʻo mataʻeinaʻa. Donc, à son époque, à lui, à cet auditeur, il n'a pas vécu, hein, cela, hein, c'est-à-dire le tere faʻaʻati en truck, mais ça serait bien que cette formule revienne, c'est-à-dire que les trucks, on les habille, on les décore avec les aouti, pour que ça redevienne comme avant. Certaines initiatives sont prises, hein, de temps en temps, on le voit dans l'actualité, avec Tahiti Tourisme, hein, qui remet ça, alors, adressé au tourisme, mais pas que. On voit qu'il y a beaucoup de locaux aussi, parfois même plus de locaux, parce que ça leur rappelle les bons souvenirs. 40 86 16 00, les bons et les mauvais souvenirs autour des tours de l'île, c'est vous qui le dites. Bonjour. Manava. Allô. Hey, Susanna, Pascal, ʻia ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora na, papa. Willy Pell te. E, Willy, ʻia ora na. Fidèle au poste. Ora na, te mahana, e nā reira te mea roa e te Pōrīnetia Tahi, ʻa māuruuru i te mea ʻoutou i teie mahana ʻāpī, tā te Atua hōroʻa mai nō tātou, māuruuru. Tē faʻaroʻo atu ra, Willy. E, te pāpaʻi mea, nā ʻō e faʻaʻite tūtau, faʻaʻite nei mātou, e nei truck, e camionnette. Tāmara pereʻoʻo Dodge, mātāmua, hāmani camionnette, hāmani truck. Terā tō mātou pereʻoʻo tū māmā, mea nehenehe ā ʻō, haere mātou faʻaʻati, haere mātou nā vai mai tautira, i ʻō i tautira tunu e te māʻa. Ia, mea roa tāmara pereʻoʻo te mātāmua, ʻaita, nō teie nei truck. Mātāmua, e camionnette, e 404 camionnette, hāmani e mea, truck. E te reira 504 camionnette, hāmani e truck. Te moriraʻa, ʻua tauihia paʻi ia, parauhia modifiehia. Terā tō mātou parau pereʻoʻo mātāmua. Terā mau taime haere mātou, e toru pereʻoʻo Dodge, te reira tā manaʻo roa nō Octave mea poroʻi, nō terā parau pereʻoʻo mātāmua. Terā mau taime haere mātou faʻaʻati. ʻAita tō mātou paʻari atu, mātou tamariʻi. ʻī roa te parau metua roto, tū parau paparu, ʻaita parau fētiʻi hoʻi nō Tīpaerui, ʻī roa roto. ʻAita e pereʻoʻo. Tā mātou e parau, e ʻere mātou parau tātaʻahi. E pae mātou, pātōrere hoʻi nō mātou i Tīpaerui, mea taʻahi te bicyclette nā ʻō, nā Tīpaerui, haere roa i Tautira. Terā mau tau, i ʻō na ʻoe, mea hākata e haere ʻoe nā niʻa i te parau tātaʻahi, haere ʻoe i Tautira. Teie tau, mea ātea roa, on dirait, tāraʻahia mai te purōmu, ʻua āteahia te purōmu, mea ʻē te mātāmua, ʻaita e maoro tae. ʻAita e maoro tae, nā niʻa. Tae na mātou i Tautira, ʻua ʻamata maʻa. Nā niʻa na mātou parau tātaʻahi. ʻUa ʻamata maʻa ia te parau metua, ei, e rā ʻo mea mā ʻo Willie mā, e nā niʻa mai te parau tātaʻahi, nā niʻa nō mātou parau tātaʻahi ānei na. E Willie, i terā tau, te tau, te faʻaʻati haere ana terā mau rūʻau e faʻaʻati i te fenua nei, mea nāhea e ʻārearea hoʻi ia, mea faʻaineine te māʻa, te mau hoa, e ʻāpiti mai te mau hoa, te ʻutuāfare, te fētiʻi, te mau tamariʻi, te mau rūʻau, mea nāhea te faʻanahoraʻa i terā tau. E pohe mai hoʻi ia te tahi hei nō te faʻaʻoaʻoa, mea peu mātarohia teie i tō tāua nei fenua. E, terā tau parau metua, mea ʻārearea maitaʻi rātou, ʻaita, ʻia mea roa, mea hīmene, mea ʻārearea, mea, ʻaita ʻoe, mea, mea roa, e pauroa tāna, mea te reira parau hoa, te parau metua, tā rātou parau māʻa, mea haere ʻō. E hoʻi nei, ʻaita e pereʻoʻo faʻaruʻe ʻō, mea pauroa te pereʻoʻo. E tuʻu te pereʻoʻo, ʻaita e hoʻi e pau faʻaruʻe ʻō i Tautira. E mau tau terā e parau mātāmua mea nā roro. E haere tīnai te pape, nā niʻa nō te pape te haere, e teie nei. Teie nei, e aturu ia teie nei, mātāmua, mea nā roto nō te pape e haere nei, tā, e aturu nei, e ʻāpoʻo, mea rahi tōna ʻāpoʻo. E, terā te mātāmua e haere mātou faʻaʻati, e neha mai vai mā, te pape, e hoʻi roa mai e Tīpaerui. Terā tō mātou tau, e i ʻō na ʻō, e mea roa terā tau, terā tau faʻaʻati nei te parau metua, mea roa. E terā, taʻata parau ra nō truck, mea, terā noa tāʻu manaʻo faʻahoʻi mai truck, e au faʻahoʻi truck. ʻAita te fenua e nū mā, mea nehenehe tō rātou parau mataʻeinaʻa, nā rātou, nō te tātou e taui e mita tupa. ʻAita, mea roa e faʻahoʻi mai terā tau, teie nei, e teie nei faʻaea noa mai terā, mea ʻē hoʻi terā mau feiā terā tau. E tā parau metua. E, terā ia. Māuruuru maitaʻi Willie. Māuruuru Willie. Māuruuru te niuniuraʻa mai. Très bon week-end et merci pour toutes tes participations à cette émission. On les savoure à chaque fois. Maitaʻi ʻoe te hopeʻa o teie hepetoma. Māuruuru. En tous les cas, pour Willie, à son époque, il se rappelle, les camionnettes, c'était des Dodge, hein, 4x4, hein, faisaient le tour de l'île. Il se rappelle même avoir pédalé, enfin en bicyclette, hein, à vélo, de Tipaerui jusqu'à Tautira. Donc cette époque-là, c'était vraiment une époque conviviale. Il y avait la bringue, tout le monde se préparait, donc même les déchets, les ordures, on ne les traîne pas, on les ramène chez soi. Donc c'est une époque, en tous les cas, chère à son cœur. Eh oui, on en devient nostalgique, à pied, à vélo, à cheval, en voiture, en truck, quel que soit le moyen de locomotion, racontez-nous. Peut-être en bateau aussi, hein, ils ont pas évoqué. Oui, ou en bateau, exactement, en pirogue, pirogue décorée. On parle des tours de l'île, de votre île. Racontez-nous ces souvenirs. 40 86 16 00. Manava te fārereiraʻa, allô ? Bonjour. Allô ? ʻIa ora na, māmā. On reste concentré sur le téléphone. Allô, allô. La liaison n'est pas très bonne. Allô ? Oui, ʻia ora na, maman. ʻIa ora na, māmā. ʻIa ora na. ʻIa ora na, paʻi atu tāna. Ai, māuruuru e nō terā mau parau manaʻo nā. Nā mua atu? E. E tū 12 matahiti tōʻu i teie mahana, tē taʻataʻa noa ra vau. Parau mau ā te reira paraparauhia ra. E faʻaʻati mātou i te mātāmua. E vai ra te mau taʻata i roto i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, ʻaita mātou i te ʻōai. Mātou pauroa, mātou iho. Mea tere mātou i terā mau tau e haere mātou nā mea, nā Tautira mā, ia te fenua ʻĪserāʻela Tautira. E oti nei haere mai mātou ʻoe Vaisa, ʻoe mea Faʻaone, faʻaea paʻi mātou i reira, e reira mātou ʻārearea e. E, ʻua tano tano mai hoʻi ia, ʻua faʻahoʻi atu te reira, ʻua faʻahoʻi atu te reira. E reira paʻi ia tau, te taureʻareʻa noa ra paʻi ia vau i te reira tau. 14 matahiti tōʻu i te reira tau. Tere ra mātou nā ʻō. I haʻamata ia mātou ā paʻi nā muri i tō mātou māmā rūʻau i tae, e ā paʻi e te, tā rātou e rave ra. E ʻārearea i terā tau tūtana. E. E mātou pauroa mātou te taʻata. ʻAita e parau, ʻaita ʻoe mātou, mātou. E au e te mau parau taʻata hana mai nā nei parau mataʻeinaʻa. E tere mātou i ʻō i mea i Tautira pa, e faʻaea ana mātou i Tautira. E mea hōʻē te taʻata i terā tau, māmā, ʻia faʻaroʻohia atu tō ʻoe reo, tō ʻoe manaʻo. Hōʻē roa, mea hōʻē nō te mea, e haere na mātou te faʻahoʻi ai. Tere na mātou i Papeʻete, nā niʻa te parau mataʻeinaʻa. E rave mai te mau parau bus, e rave nei tātou. I parau mataʻeinaʻa, e aroha atu ʻoe, e aroha mai, e aroha atu ʻoe, e aroha mai. E tere na mātou mea ʻāfaʻi tā mātou māʻa i ʻō i mea i Papeʻete hōʻē. E faʻaʻati mātou, e riro e faʻaʻati na, e riro e ʻārearea noa ra, tō ara parau mau māruau. E mau taʻata tā mātou e mātau, mau mātau roa mātou. E nō te reira te tau, ʻaita, e aroha atu e te taʻata mea i ʻō mai. E ʻo paʻi e, ʻaita paʻi mātou ʻahau, ʻoe mātou e, ʻoe terā tau ʻaita. Mai tā ʻāmui, ʻāfaʻi mai tā te reira, ʻāfaʻi mai tā te reira. Terā ia tau i mātou. Nō reira ia terā mau parau, mau parau paʻi ia mea. Horuhoru te ʻāʻau, ʻia haʻamanaʻo i terā tau tō ʻoutou, māmā. E faʻaroʻo noa atu roa paʻi ʻo tā mau parau taʻata. E te ora parau māmā e pātiʻatiʻa nei parau mau ā te reira. E terā tau i mātou, mea tuʻu paʻi te mea, te rauʻere pūrou nei, e te parau. Nō te, ʻia tāpeʻa te pereʻoʻo mataʻeinaʻa. E tāpeʻa paʻi te pereʻoʻo mataʻeinaʻa paʻi ā. Tāpeʻa na mai te pereʻoʻo mataʻeinaʻa. E taʻoto ra ia ʻoe, e ʻua pū mai paʻi te pereʻoʻo mataʻeinaʻa. ʻAore atu ai, taʻata tō ā. E, haere mai. Te reira paʻi ia tō mātou tau. Terā ia te mau parau, mau parau, e au e huru te manaʻo te ʻāʻau atoʻa hoʻi, terā ia tūtana. Mea atu e pātiʻatiʻa atu, mea rahi ā. E poto roa te taime māmā. E te peʻapeʻa, māuruuru ra ia ʻoe i te niuniuraʻa mai, te hōroʻaraʻa mai tō ʻoe manaʻo i niʻa i teie tumu parau tā tātou, faufaʻa roa nō ʻoutou hoʻi ra te mau metua paʻari i ʻoutou i ora mai i terā tau. Māuruuru māmā. Māuruuru, merci, des bisous. Māuruuru. Merci, des gros bisous, prends soin de toi. Cette maman qui a 72 ans aujourd'hui, donc tout ce qui a été dit à l'antenne, tous ces partages, c'est tout à fait vrai. Donc le tour de l'île, c'est inoubliable à cette époque de Tautira à Faʻaone, la bringue. Donc tout le monde, comme elle le disait, se connaissait, hein, même si on n'était pas famille, on n'était pas feti, on n'est pas amis. Mais quand il s'agit de faire le tour de l'île, tout le monde se connaît. Donc le truck, donc elle se rappelle des trucks, l'accueil des Tahitiens auparavant, l'union qu'il y avait entre la population, hein. Donc elle ne va jamais oublier cette époque. En tous les cas, comme elle le disait, quand on faisait le tour de l'île en truck pour pouvoir ramasser telle ou telle famille, donc les Tahitiens mettaient les branches de purau sur la route. C'est un signe qu'il faut arrêter, qu'il faut ramasser et continuer après le tour de l'île. Ah, et là, j'entends dans les chaumières, dans les voitures : « Ah oui, oui, nous aussi, on mettait. » Oui, ce sont des souvenirs que vous partagez sur notre antenne. On vous remercie beaucoup d'être nombreux à patienter au niveau du standard. Bonjour. ʻIa ora na. Bienvenue. Tē nā Pascal, ʻia ora na. ʻIa ora na. ʻIa ora na, faʻahou pāpā. Manava. Tā tātou pereʻoʻo mataʻeinaʻa, ʻite hoʻi e nehenehe e parau tē vai noa ra terā manaʻo i roto ā. Nō te mea i haere mai ʻoe nā te mataʻeinaʻa mai, tē vai ra te pūtē pūhā i te tāwhare. Tē vai ra te tari maiʻa, te tari fēʻī. Pauroa terā mau mea pauroa, tei niʻa pauroa ʻōna i te tāwhare. E, ʻia hoʻi atu ʻoe nā roto atu i te ʻoire, tē vai ra te tuiʻa e tārere ra i muri i te mea ra i pereʻoʻo mataʻeinaʻa. E, ʻia tomo ʻoe i roto, e, ʻia pārahi noa mai ʻoe, e ʻite hoʻi ʻoe mata e mata. I teie mahana ʻaita, mea tā ʻaoʻao ia ʻoe. E, mai te peu hoʻi e taʻata mātau tō muri mai iā ʻoe ra, e huri mai ʻoe i muri i reira tātou e paraparau ai. ʻUa taui roa te huru o te taʻata i teie tau, ā? ʻEiaha te tauiraʻa ē, nā te taʻata atoʻa hoʻi i taui, nā tātou atoʻa hoʻi i faʻataui e rave mai tō mea mā, pauraʻo, e parau paʻi e mea mā paʻi te reira. Tē vai ra hoʻi te tahi puʻe, nō te mea tō tātou huru māʻohiraʻa, E paʻuma anaʻe mai tātou, māʻa piripo iti noa hoʻi, e tano noa hoʻi paʻi ia nō tō tātou faʻaitoito. Nō reira mea manaʻonaʻo i terā tau, ʻia tae hoʻi i te mau ʻōroʻa matahiti ʻāpī, terā iho ā ia te ʻohipa e ravehia, faʻaunauna atu ra ia i te puʻe ʻāpereʻoʻo tāmau, te ʻaupī pauroa, terā iho ā ia māʻa ʻukarere iti, māʻa kītara, hīmene ʻāmui iho ā ia tātou. Nō reira, mea manaʻonaʻo terā mau ʻohipa, nō teie uʻi tamariʻi i teie tau ʻaita rātou i ʻite te hanahana e te fānaʻoraʻa i terā tau, i roto i te hōʻēraʻa a te mau metua. Terā ia, māuruuru maitaʻi ia ʻōrua i te faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou tumu parau i te pereʻoʻo mataʻeinaʻa. Nō te mea tē vai noa ra iho ā iāʻu, i niʻa i terā mau mea. E mea ʻāmui, haere anaʻe mai roto i te ʻoire, tē tuʻu mai ra ʻoia i tā ʻoe tarifeʻi, tā ʻoe haʻapeʻe tarua, te taro ānei, nō niʻa mai teie pereʻoʻo mataʻeinaʻa. Teie mahana e tītauhia ʻoe mai te pae taʻata faʻaʻapu ra, e tārahu ānei ʻoe i te pereʻoʻo o te tahi taʻata, ʻaore rā, nā te feiā e hoʻo e haere roa mai e hoʻo i tā ʻoe māʻa i tō ʻoe vāhi. Terā tō vāhi fifi roa. Te mātāmua ʻaita hoʻi nō ʻoe i te pae purōmu, tīaʻi atu ʻoe i ʻoe. ʻAore rā tāmau atu ʻoe i te pāreu i te pae purōmu, ʻua ʻitehia ē, e haere ʻoe i roto i te ʻoire. E, mai te peu hoʻi e tē vai ra tā ʻoe pūtē pūhā i te pae purōmu, ʻua hurihia ia i niʻa i te tāwhare. Terā paʻi ia. Ok, terā noa te tahi manaʻo, manaʻoraʻa i te tuhaʻa faufaʻa rahi tei haʻamoʻe roa i teie mahana. Māuruuru. Māuruuru pāpā, māuruuru pāpā, merci. Maitaʻi ʻoe, teie mahana, teie hopeʻa hepetoma. Belle fin de semaine, bon week-end, merci. Donc, il a évoqué, hein, le truck, pourquoi ne pas remettre les trucks comme auparavant, à son époque, en tous les cas, on voyait ces trucks passer avec le poisson attaché au côté, les fruits sur la toiture du truck. En tous les cas, les trucks, on les habillait, on décorait les trucks, surtout les fêtes du jour de l'an. Donc, évidemment, il y a la bringue. Et pour lui, en tous les cas, aujourd'hui, tout a changé, notre mentalité, notre façon de faire, c'est dommage. On a encore une dizaine de minutes à vous accorder, hein, pour le thème du jour, les tours de l'île d'autrefois. Alors c'est vrai qu'on a, du coup, on en a la nostalgie des trucks tout court. 40 86 16 00. Te aroha ia rahi, ʻia ora na. Bonjour. Allô. Hey, ʻia ora na. ʻIa ora na, Manava. Voilà. Voilà, donc au sujet de Tour de l'île, c'est vrai qu'il y a beaucoup de souvenirs évoqués de Tour de l'île en truck, en camionnette. À pied, à cheval. À pied, à cheval, effectivement. Moi, je vais évoquer une façon un peu particulière, hein. En étant jeune, en étant en bande de jeunes, à l'époque, donc, on avait des mobylettes et on s'amusait à faire un tour ou bien deux, ou bien parfois trois tours de l'île en mobylette. Voilà. Et bon, ce qui était le plus fun, c'était de faire ces tours de l'île de nuit. Voilà, donc toute la bande de copains que nous étions, nous faisions donc un ou plusieurs tours de l'île comme ça. J'imagine les souvenirs. Alors, sans lumière ou avec lumière, du coup ? Ah non, avec lumière quand même, avec lumière. Ouais. À l'époque, sur les routes de l'époque, il valait mieux avoir des lumières quand même. Avec des stops, vous faisiez de temps en temps, vous vous arrêtiez à quel endroit, par exemple ? Ouais, ça nous prenait, effectivement, donc voilà. On retrouve un petit peu, alors je reviens en 2020, on voit le week-end, en tout cas sur la presqu'île, les jeeps, les motos également, continuer un petit peu ce que tu faisais, toi, à deux roues, en fait. Merci. Voilà, voilà. Allez, très bon week-end. Merci beaucoup. Bon week-end. Merci d'avoir pris le temps de nous appeler. Bon week-end. Mea ʻē ia huru, hein, Pascal, hein, i terā tau e faʻaʻite ai teie pāpā i tōna ʻāpīraʻa ra, mea nā niʻa i te pereʻoʻo piti huera, mobylette, ʻia faʻaʻati rātou mea taʻa ʻē, tē vai ra hoʻi te tahi taime e faʻaʻati i te fenua i te pō. 40 86 16 00, ça passe vite, hein. On vous attend au niveau du standard pour évoquer vos souvenirs autour de l'île d'autrefois. Alors, c'est pas la peine de vous dire, oui, mais il l'a déjà raconté. Non, non, racontez-vous, nous, vos propres souvenirs. Rappelez-vous de la préparation. Quelqu'un tout à l'heure, cette dame de Bora Bora disait, chacun amenait son ma'a, c'était un repas partagé, on regardait pas ce qu'avait l'autre, et en même temps, on partageait, on amenait sa boisson. Évidemment, on confectionnait des petites couronnes de fleurs, des colliers, on décorait le truck quand il s'agissait d'un d'un truck. Racontez-nous ces souvenirs d'autrefois. ʻO tau i ora mai teie tau i mūtaʻa iho ra, mea nāhea te faʻanahoraʻa, te parau o te māʻa, e aha te māʻa o tā tātou e faʻaineine nei, māʻa Tahiti hoʻi ia, e aha te huru faʻanehenehe i tō tātou mau pereʻoʻo, teie hoʻi ia mau hotu, teie mau tiare tā tātou, teie mau rāʻau tā tātou, mai te ʻōuti ānei, te tiare Tahiti, e rau tua, faʻatiʻa mai i roto i teie faʻanahoraʻa tā tātou. Est-ce que vous vous rappelez des musiciens qui étaient à bord, le nom du chauffeur ou de la personne en tout cas qui conduisait, était-elle sobre du début jusqu'à la fin ? Vos anecdotes sont attendues, 40 86 16 00. ʻIa ora na. Bonjour. Allô. Hey, ʻia ora na. ʻIa ora na, manava. Pascal, ʻia ora na. ʻIa ora na, pāpā. E kūkā teie. ʻUa faʻaroʻo roa i terā tau, e aru ʻare te paraparauraʻa. Tō hoa Willie, te mea Willie Peu terā reo. E, te reira hoa, pāpā. E, nō Tīpaeruʻi, Tīpaeruʻi tō, i tū ʻāpīraʻa mātou. E, tano mai i tāna e parau ra. E vetahi, i te haere faʻaʻati. Haere ra mātou i terā vāhi parauhia ra ʻo Pūʻākehu. Tiuta, Tiuta i Fataua terā vāhi. Parau noa hia ra paʻi e ʻo Ben Loti. E ʻite atoʻa mātou i reira hōʻē faʻanahoraʻa. E haere atu mau ra metua mātou ia, ʻa nā niʻa mai ʻo, ʻa nā roto i te pape. Teie manaʻo i haere atu ai, nō te faʻatae tāpaʻo te aroha i tō hoa iti, ia Willie Peu. Ia Willie Peu. E, nō Bora Bora atu teie, Bora Bora, Sowe nō Bora Bora, ʻua ʻite ʻōna. Terā, allez, māuruuru, pāpā. Māuruuru, pāpā, pour le partage. Bonne journée. Donc, c'est un appel de Bora Bora, c'est un ami de Willie Peu, Sauvé. Voilà, il voulait juste, ça n'a rien à voir avec le tour de l'île, mais il se rappelle qu'à leur époque, hein, ils allaient souvent aussi à Puatehu, c'est-à-dire à la Fataua, au Bain Loti, pour se baigner à la rivière. On en sait un petit peu plus sur notre vie d'avant, hein. On sort les dossiers. Allez, on reste sur le thème. Bonjour, bienvenue. ʻIa ora na. Bonjour. Bonjour et bienvenue. Je peux parler là en même temps ? Ah oui, tu peux parler en français, en tahitien. Par contre, écoute bien ton téléphone, sinon il y a un petit décalage avec le son, hein. Ok, d'accord. On t'écoute avec plaisir. Voilà, moi je fais partie de la génération qui a bien connu les trucks. Et aujourd'hui, je suis, comment on dit ça ? Nostalgique. J'ai nostalgique parce qu'on a éliminé les trucks. Et en fait, moi, je voulais parler pour les oubliés des trucks. Parce qu'aujourd'hui, il y a beaucoup de gens. Moi, je fais partie d'une personne qui a une voiture personnelle. Et il y a pas longtemps, je suis à la retraite. Et comment on dit ça ? Il y a pas longtemps, j'étais à la retraite. Et les gens aujourd'hui qui prennent le bus, je le savais pas, j'avais une bonne qui n'a pas de voiture, rien du tout. Et lorsqu'elle arrivait chez elle, quand elle me racontait, elle me dit : « J'étais pas fatiguée de faire le ménage chez toi, j'étais fatiguée d'attendre ce bus. J'ai attendu 4 heures. » Et elle me dit : « Tu vois, ça, on ne vivait pas ça du temps où il y avait le truck qui existait. Aujourd'hui, on le vit tous les jours avec le bus. Tous les jours, on vit avec le bus. » Et j'ai vraiment pitié de ma race. J'ai vraiment pitié aujourd'hui de ma race. C'est ça que je comprends pas. Et en plus, surtout que c'est quand même unique pour nous, ce truc-là. C'est comme les roulottes, c'est unique chez nous. Alors, je comprends pas pourquoi cette politique a enlevé les trucks. Vraiment. On sent la nostalgie, hein, et l'incompréhension de ces trucks qui ont disparu pour la plupart. Tu te rappelles d'un tour de l'île, toi, en particulier, hein, qui t'a marqué ? Ah, c'est tellement magnifique. On faisait des tours de l'île en chanson. Et c'est comme ça qu'on a perdu aujourd'hui le sourire, un peu de sourire chez les jeunes parce qu'ils n'ont pas connu ça. Ils n'ont pas connu ça. C'était quoi la notion de partage, aussi bien en chanson qu'en sourire ? Aujourd'hui, tout est individualisé. On a fait copier-coller avec la France alors qu'on est en Polynésie. Et ça, ça me fait mal au cœur, mais ça me fait beaucoup mal au cœur parce qu'ils n'ont pas encore résolu le remplacement des trucks par rapport aux petits Tahitiens. Parce que toi, moi et tous ceux qui ont un job, nous avons une voiture. On a cette chance, ouais. Mais les tout petits petits n'ont pas. Et j'aimerais bien, moi, personnellement, j'aimerais bien que tout le monde demande à ce qu'on remette les trucks parce que c'est unique chez nous. Et c'est comme ça qu'on est. Et aujourd'hui, les jeunes, Moi, j'ai vu, par exemple, j'avais une amie qui venait de France, qui travaillait aux urgences. Elle m'a dit, un jour, j'étais dans le truck à Papara, je revenais vers la ville. Elle me dit, on m'a poussée. C'est les gosses, un mercredi. Et elle disait, mais pourquoi vous me poussez ? Elle m'a dit, ben, madame, c'est le dernier bus. Si on prend pas celui-là, on pourra pas arriver en ville pour aller regarder le cinéma. Alors qu'avant, tu disais qu'il y en avait beaucoup plus et moins d'attente. Non, parce que tu vois, dans un truck, il n'y a pas de siège. Hein, vous êtes d'accord avec moi ? Il y a trois bancs. Hein, il y a trois bancs. Celui de côté, celui du milieu, celui des deux côtés, celui du milieu. Tout le monde s'asseyait comme on peut. Il y a des gros, des minces. On faisait la place. Et aujourd'hui, si on n'a pas la place, on peut pas prendre le bus. Alors, les autres qui ne peuvent pas partir, eh ben, ils attendent 4 heures pour attendre le bus d'après. Ça me fait mal au cœur. On voit que tous les politiciens ne vivent pas ça. Ils ont un chauffeur, ils ont des voitures de ministériels qui sont payées par le peuple, mais ils ne sont pas capables de s'occuper des gens qui sont dans le truck. On entend, hein, cette nostalgie. Avec toi, on se balade dans le passé et dans le présent, mais c'est inévitable, mais bien sûr. Ben oui, vous n'êtes pas d'accord avec moi. C'est unique, le truck. Il y a personne qui a le truck. On vient envoyer des tuk-tuk. Les tuk-tuk, c'est chinois, les tuk-tuk. Vous êtes d'accord avec moi ? Parce que est-ce que vous avez déjà vu un bus où c'est orné, où on a mis des fleurs, il y a la musique, tout le monde est heureux ? Aujourd'hui, c'est pas le cas. C'est pas le cas. Ils rentrent avec le, comme on a, avec le boum boum, ta classe en boum boum, parce qu'avant, on entendait la musique du truck. Et les bus sont même climatisés de nos jours. Oh, ouais, on sent le regret de ta part. Ah oui, moi, j'espère qu'ils vont faire quelque chose pour remettre les trucks parce que je trouve qu'ils sont... Vous savez, je vais vous dire une chose. Je suis retraitée, c'est exactement comme nos îles. Au lieu de laisser les hydravions, ils ont emmené des avions, alors qu'on a une grande étendue d'eau de mer. Vous vous rendez compte ? On va couper les tout petits motus. Le cas de Maupiti, on aurait mis un hydravion, il ne serait pas dans ce problème aujourd'hui. Il ne serait pas dans ce problème aujourd'hui. On n'a pas beaucoup d'îles, on n'a pas beaucoup de terres, mais on a une grande étendue comme l'Europe. Donc, on va couper les petites terres pour faire des pistes, alors que les hydravions au Canada, ils sont en hydravion. Et nous, on n'a qu'une heure pour évoquer les souvenirs et elle se termine bientôt, l'heure. Māuruuru, hein, merci beaucoup d'être intervenue. On te fait des bisous. Et bonne journée. Merci beaucoup à vous. Merci, merci infiniment. Māuruuru maitaʻi. Des bisous. Bisous. Māuruuru maitaʻi nō teie māmā, te parau hoʻi ia nō tōna manaʻo, te parau o te fauraʻo, te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, nō tātou, nō te fenua, nō te mea te pereʻoʻo mataʻeinaʻa, e parau tōna, e ʻāʻamu tōna, e teie mahana ʻaita teie fauraʻo faʻahou i tō tātou nei fenua, mea moʻemoʻe roa tōna parau, e terā mau tau ra mai te faʻahitihia, mea mataʻoaʻoa tō te huiraʻatira, te hōʻēraʻa i roto i te huiraʻatira, e teie autaeaʻeraʻa i roto i te huiraʻatira, e teie mahana ʻaita faʻahou, ʻua moʻe roa te huru o te taʻata, ʻua taui te huru o te taʻata. Cette intervention, en fait, elle est intéressante parce que depuis un an maintenant, quand on vous propose ces thèmes, vous évoquez le passé. Et à chaque fois, évidemment, on a envie de parler du présent, de le comparer. L'émission sert aussi à ça, de vivre le présent en se souvenant du passé. Et Suzanne et moi, on vous invite, tout comme les gens qui ont décidé de mettre cette émission en place, de prendre du temps avec vos enfants, vos petits-enfants et d'évoquer ces souvenirs pour l'expliquer comment c'était avant, d'éteindre les lumières, d'allumer un feu de camp si vous pouvez, de replonger un petit peu dans l'ambiance, de leur parler de tous ces thèmes que vous avez abordés avec grand plaisir et nous, on a eu plaisir à vous écouter. Nō tātou hoʻi te mau rūʻau i ora mai teie mau anotau i mūtaʻa iho ra, tātou te mau metua e tiʻa hoʻi ia tātou e ʻōpere te mea teie i orahia mai tātou, tō tātou ʻite i roto i tā tātou huaʻai tamariʻi mea faufaʻa roa nō tō rātou ananahi ānei, i te tātou ʻite. Nō reira, māuruuru rā ia ʻoe te huiraʻatira, māuruuru maitaʻi ia ʻoutou te niuniuraʻa mai, e te hōroʻaraʻa mai tō ʻoutou mau manaʻo atoʻa te faʻahitiraʻa mai, pārahi ana e fārerei ia tātou i teie mau mahana i muri. Un peu d'émotion parce qu'elle part en vacances, Suzanne. Bonnes vacances. Māuruuru Pascal. Voilà. Vacances, ça veut dire qu'elle revient à la rentrée, évidemment. Elle fait partie de l'équipe. On partira en mode best-of à partir de lundi. Je serai là pour lancer ces souvenirs auxquels vous avez participé. On vous souhaite une bonne journée en télé, tout comme en radio, et même notre site internet qui reste ouvert 24 heures sur 24. ʻIa maitaʻi tātou tāʻatoʻa i teie hopeʻa hepetoma, maitaʻi e tāmau ā te faʻaroʻoraʻa mai te mau faʻanahoraʻa Pōrīnetia Tahi. Bon week-end, prenez soin de vous. Bon week-end. Nānā. Nānā.